Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazo eziphambili. Lihlehlisiwe ityala lamadoda amane atyholwa ngokubulala u-Oupa John Sifoka odume ngelika DJ Sambodi kunye noonogada bakhe ababini kwinkundla kamantyi yase-Alexander eRhawutini. Sikhatyiwe ngale ntsasa inkundla kamantyi yase-Roodepoort isicelo sebheli sikaTiffany Mink otyholwa ngokubulala unyana wakhe obeselula. Egameni loonondaba belijelo ndiyabhodisa mawethu ndingaphosisanga maseko mandikawule ndiwarhuqa. Lihlehlisiwe ityala lamadoda amane atyholwa ngokubulala u-Oupa John Sifoka odume ngelika DJ Sambodi kunye noonogada bakhe ababini kwinkundla kamantyi yase-Alexander eRhawutini. Omane la madoda kuquka nongqondongqondo uKatiso Katie Molefe abanjwe eRhawutini ngebutsheni bale nyanga libutho eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko. uSifoka wadutyulwa lwangcolungele ngothotho lwembumbu leWoodmead ngoNovemba ka-2022. Isicelo sebail sikaKatiso Katie Molefe sihlehliselwe umhla wesithandathu ku-August. Molefe kunye noDublegeqa abathathu bavele kancinci enkundleni bezigqume ubuso nge-face mask phambi kokuba ityala labo lihlehliswe. Isicelo sebail sikaMolefe sihlehlisiwe namhlanje kuba igqwetha lakhe belingakulungelanga ukuqhuba naso. We are still investigating on who the mastermind behind the Don Tindleni murder is, and we are hoping that in no time that information will come to light. So it has been quite a productive week. The SAPS members are on the ground continuing with their work to serve and protect the people of this country. Ukanti ityala labo bobani abarhanelwa lihlehliselwe umhla we-18 kuSeptemba ngelixa kusaqhutywa nophando. Bobani abarhanelwa bajongene nezityholo eziquka ukubulala negumgedle lokubulala. Lihlehlise lomhla wokuqala kwinyanga ezayo ityala lwayisakuba yimanejala kumasipala waseMzimkhulu KwaZulu-Natal uZweliphansi Sikhosana ovela kwethutyana phambi kwenkundla kamantyi namhlanje. uSikhosana ominyaka engama-55 ubanjwe izolo ngokwayamene nokubulawa kwayisakuba ngunobhala jikelele wephiko lolutsha le-ANC uSindiso Magaqa ngo-2017. uSimphiwe Makhanya ulandela elinqaku. Aphume ngobuningi bawo amalungu omphakathi lapha eMzimkhulu ukuzothamela ke icala noma ukuvela ke komsolwa ecaleni lokubulawa kwaloyo owayengunobhala jikelele we-ANC Youth League umnumzane uSindiso Magaqa. Ngezikhathi zasekuseni nje inkantolo ihlalile nokungabanga ke nokho isikhathi eside yabe isithatha ke isinqumo sokuthi ihlehlise lolu daba ihlehlisele ke umhla ka1 enyangeni ke ezoqala. Kepha ukuzwa kabanzi ngalokhu nosekwenzekile ke ukuboshwa kukamsolwa asamukele olilungu lomndeni okwamagaqa umnumzane uLwazi Magaqa. Mnumzane Magaqa sikungele sikwamukele indaba sibonga kakhulu ngesikhathi sakho njengomndeni nikwamukela kanjani ukuboshwa komunye futhi ke umsolwa kuleli cala? Siyakujabulele ukuboshwa komunye umsolwa kuleli cala obeza vela namhlanje enkundleni. Kodwa ke okusothusayo kakhulu ukubana selihlalile lahlehlela olwesihlanu lomhla ka1 umndeni awaziswanga owona mndeni uyewangena ngaphakathi enkantolo umndeni kaMsolwa. Ngamanye amazwi mnumzane Magaqa nivinjela ukuthi ningene njengomndeni enkantolo? Asivinjelwanga, azange sithine kwakuthintwa, azange si-update bokuqhubekani. Sibona nje ngomuntu obuye wachwechwa okwazi ukungena yena ke esethwe sethi icala lihlehlele umhla ka1 ku-August Friday. Uma sibheka leli cala mnumzane Magaqa ukhona vele esingathi usegwetshiwe ngenxa yokubulala ilungu lomndeni wenu ogwetshiwe kule nyanga le esikuyona ukuqaleni kwayo. Namhlanje kuvela omunye umsolo. Ninalo yini ithemba lokuthi kusazoba khona futhi ke abanye ababoshwayo ngoba uzokhumbula ukuthi lo owagwetshwa kukhona inkulumo ayikhuluma ethinta ukuthi bakhona nabanye ababeyingxenye yokuhlela ukubulala uMagaqa? Ngendleka kwenzeke ngayo namhlanje kusiphindisa emva kusilahlisa ithemba. Ngoba phela ngoke lo sagwetshwa yena wababala abantu abathintekayo kuleli cala leli naye lo bevele namhlanje umsolo.
kodwa ke namhlanje asanikezwe ngethuba lokuba singene enkantolo sive sithi sizivele siyumndeni amathemba uyaqala phansi ayachabalala. Owayesakuba ijaji enhloko uJaji Mogoeng akazukujongana nophando oluthe xhaxhe malunga nesikhalazo esifakwe ngakuye yijaji ekuzileyo uGqr John Hlophe. Ukukulandela ukuba ikomishoni yenkonzo zobulungisa iJSC isikhabile isiphakamiso sekomiti ejongene nokuziphatha kwejaji sokuphonononga nzulu esi sikhalazo. iJSC igqibe lokuba ingaceli ijaji enhloko ukuba ityumbe inkundla ezakuqwalasela lo mba kwakhona. Oku kuzana njengoko uGqr John Hlophe wafaka isikhalazo ngako besakuba ijaji enhloko kweli uJaji Mogoeng etyhola ngelithi waziphatha ngendlela engafanelekanga nengekho mthethweni ngethuba wayechophele isikhalazo sasifakwe ngakuye ngusekela mongameli wejaji uJaji Patricia Goliath. uGqr Hlophe utyhola ngokuba uJaji Mogoeng waba nengxoxo bucala kunye noJaji Patricia Goliath engekho yena malunga nalo mbaze emva koko wachophela kwa ezi zityholo babedlana indlebe ngazo nesimangalo esasichasene nesa wasifakayo uthi kwakungamkelekanga kuchasene nesifungo esenziwa yile jaji intloko ngethuba ingena kule ofisi. uJaji Mogoeng uzikhaba ngawo omane zonke ezi zityholo. I remember him sharing that with me and saying Babanjwe emezwe leGauteng abarhanelwa babini ekukholelwa ukuba bayinxalenye yeqela elibandakanyeka kurhwebo lwemipu ngaphandle kwephephamvume. Bafunyenwe benimipu ngama-30 ngenazibhephamvume kwaye amapolisa anti la madoda ebenenjongo zokuyisa entshona koloni lemipu. Isibini sabatyholo babanjiweyo sinyanyaniswa nothotho lwamatyala lwaphulomthetho kuquka nokurhweba ngemipu ngokungekho mthethweni, ukanti amapolisa athi bangabanjwa nabanye njengoko uphando lusaqhubeka. Arrest of the 34 and 45-year-old suspects follows several days of surveillance and information gathering across provinces by the SAPS anti-kidnapping task team. Further investigation confirms their weapons were destined for the Western Cape and the suspects intended to transport the unlicensed firearms themselves. Both suspects have been linked to various other cases in Gauteng and the Western Cape. They are in custody. They face multiple charges, including illegal possession and trafficking of firearms. Phakoko uphando longezelelweyo luqinisekisa ukuba ezi zixhobo bezijoliswe entshona koloni kwaye abarhanelwa bebezimisele ukuyithutha ngokwabo lemipu ingenampepha mvume. Bobabini abarhanelwa banyanyaniswa namatyala amaninzi ohlukeneyo eGauteng nasentshona koloni. Sinamkela kwakhona kwindaba zeljele yakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa. Kanti xa ubukele sicela ucofe ulike sewuba kwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe Lihlehlisiwe ityala lamadoda amane atyholwa ngokubulala uOpa John Sifoko odume ngelika-DJ Sambodi kunye noonogada bakhe ababini kwinkundla kamantyi yase-Alexander eGauteng. Omane la madoda kuquka nongqondongqondo uKatiso KT Molefe abanjwe eGauteng ebutsheni bale nyanga libutho eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko. Inkundla kamantyi yaseRoodeport eGauteng isikhabile isicelo sebheli sikaTiffany Mink ngale ntsasa. uMink oneminyaka engama-31 utyholwa ngokubulala unyana wakhe oneminyaka eli-11 uJaideen Lee Mink ekhayeni lakhe eFloorhof ngoMeyi. Iwisa isigwebo imantyi uAnneliese Africa ithe lo kaMink uphanzile ukwanelisa inkundla ngokulungela kwakhe ukunikwa ibheyile. Umzimba kaJaideen Lee wafumaneka ubhonde-bhonde ngamanxeba emva kosuku unina wavula ityala lomntu olahlekileyo. Esiwisa isigwebo umantyi uthe In the case of S versus Jonas, it was held that the applicant would succeed if she is able to show by adducing acceptable evidence that the state's case against her is non-existent or subject to serious doubt. This is not the case in the present matter. The applicant failed to satisfy this court that she discharged the onus in proving on a balance of probabilities that the interest of justice permits her release from detention in terms of section 60(11)(b) of the Act. Bail is accordingly refused for the applicant.
Ukusweleka kwenkwenkwana kuphinda ukwavusa umnyelo kubemi beli nanjengoko zisanda ezigalelo zokuxhatshazwa kwabantwana. Umluleki wengqondo uNjengalwazi Seth Cooper uthe ingalo yezomthetho ayisiqinisi ncam isandla xa kufikelelwa kule nyewe. It is something which I think our criminal justice system is not dealing with appropriately, because all our laws indicate that both the prosecution and the defense, and indeed the court, should be getting an assessment of what drives these women to what they are charged with. Kusenjalo, igunya labantu ezitshutshiso lisamkele ngemigcobo esisigqibo. Usihlalo wekomishoni yophando ubukrele mqa ukungenelela kwezopolitiko norhwaphilizo kwinkqubo yezobulungisa nokwalibambela sekela jaji inhloko uJaji Mbuyiseli Madlanga uthi umsebenzi wale komishoni sele uqalile ngokusesikweni. Le komishoni sekwe kulandela izityholo zomkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zokuba inkqubo yobulungisa ibanjwe ngamaqela onqevu. Emva kweveki ezintathu isekiwe ikomishoni yophando ngobukrelemnqa ubugwenxa kwezopolitiko norhwaphilizo kwinkqubo yezobulungisa yeli. Le komishoni ithi amanyathelo wayo ayaqhuba. Kananjalo usihlalo zakuchophela inkqubo zayo uJaji Mbuyiseli Madlanga uthi ikomishoni iza kuthi qolo ekuqinisekiseni ukubeka elubala iinkcukacha ngendlela ekhusela isizwe namangqina. There are issues that will relate to, or possibly will relate to, matters of state security, even documents that should not readily serve in the public domain. With regard to those, it may well happen that there may not be access to those documents. But the idea, as much as possible, is to be transparent and make the South African public to have access to documents. Okokuqala le komishoni iza kungqobanisa inhloko noNjengele Mkhwanazi. I think I should just be open with the South African public and say that the imminent consultation that I referred to is going to be with Lieutenant General Mkhwanazi. But regarding who the first witness will be, we are not able to say at this stage. One has no idea what the consultation will lead to. Gama umongameli Cyril Ramaphosa ucwangcise ixesha lenyanga ezintathu ukuba ikomishoni ifake ingxelo edandalazisa inkqubela phambili ukuza kuthi kangoku kambe ke nenyanga ezintandathu ukuba iqukumbele umsebenzi wayo nangona nje kungadingeka landiswe elixesha. Just looking at the allegations that were made on the 6th of July, they seem to cover quite a wide spectrum, and in consultations and investigations are likely to yield a lot more than what was referred to in the allegations of the 6th of July. So the timelines, I must say, do appear to be quite tight. Ukanti ke ikomishoni iqala umsebenzi wayo phansi koxinaniseko yimihla yokuqinisekisa amanyathelo inethemba lokuba iza kuqinisa ingalo yokubhenca elubala ifuthe lobukrelemnqa nobuqhophololo kwinkqubo yomZantsi Afrika yezobulungisa. Amagosa onyanzeliso zomthetho afumanise ukuba indoda ethulule ngembumbulu kwisakhiwo esine-ofisi eManhattan kwisixeko saseNew York eMelika yindoda eneminyaka engama-27. Kulidubu lokusweleka abantu abane kuquka ipolisi ebelingekho semsebenzini phambi kokuba le ndoda izibulale. Ukanti umkomishana wamapolisa eNew York uthi amapolisa ayibeke phantsi kweliso elibukhali indawo yexhwayelo.
Imifanekiso yale ndoda ithulule ngembumbulu eManhattan kwisixeko saseNew York ikhawuleze yathi ndi kumaqonga onxibelelwano. Kubikwa ukuba le ndoda ineminyaka engama-27 ibizihambela ngokukhululekileyo, ifake idimasi iphethe nompu omkhulu ngelixa isingise kwii-ofisi ze-345 Park Avenue kwaye ifike ngexesha kuye kuphithizele kakhulu kule ndawo malunga nentsimbi yesithandathu ngokuhlwa. Kukholelwa ukuba olu dubulo lwenzeke ngaphakathi kwesi sakhiwo kwaye amagosa onyanzeliso-mthetho atsibe kwangoko eyokusabela undonakele. Phakathi kwabantu abadubulekileyo kwesi siganeko, lipolisa belingekho msebenzini ukanti le ndoda ibidubula nayo kutyholwa ngokuba idutyulwe yimbumbulu esuka kwakuyo ikumgangatho wama-33 kwesi sakhiwo sineeofisi zeenkampani eziquka iBlackstone, iNational Football League neKPMG. Ukanti asikaziwa isizathu solu dubulo kwaye akukaziwa nokuba le ndoda ibidubula ngeenjongo zokuhlasela inkampani okanye umntu othile kusini na. Kusaqhutywa uphando. Abasebenzi kwinkqubo exananazileyo yezemisebenzi yoluntu kumasipala waseMajabeng banenkxalabo ngokuba ukumiswa kwale nkqubo kuza kuvala umthombo ekuphela kwawo ukuziphilisa. Umphathiswa wezemisebenzi yoluntu uMnumzana Dean Makphasile uyinqumamisile le nkqubo emva kophando lusaqhubayo ngobuqhophololo bubandakanya ukunyuswa kwemivuzo gwenxa. Amaxhala exhomile kubasebenzi balibona ikamva labo lilahlelwe kwesinomhlwa. Amaphepha emirholo akwijelo le-SABC abonisa ukuba abanye abasebenzi abaphakathi kweminyaka engama-35 ukuya kwengama-65 baxhamla umrholo we-R1,000. Lo gama lenkqubo ityikitywe ngokusesikweni kurholisa R2,900. Giving us a whole lot of frustrations because there's bills that we have to pay. Umbutho omkhonto wesizwe uthi inyathelo lokunqamla le nkqubo alithabathelanga ngqalelo ingomso yaye alinabulungisa. The biggest challenge is that we are against the blanket approach because remember the EPWP, it is meant for people who are actually less who are not even working better jobs, but at least he can rather make his investigation and deal with the culprits or deal with the people who are actually involved in the matter. Alo i-EFF ithi iza kuvula ityala lobukrelemnqa kusodolophu waseMajabeng. Lo gama usodolophu uthanda uxolo Khalipha uthi lo mba uthatyathelwa ingqalelo efanelekileyo, kunjalo nje ungqinisisile ukuba abasebenzi baza kuyifumana imirholo yenyanga yekhala ukutsho ekaJulayi yaye uphando luza kuqhuba iintsuku ezili-14. Commit our people that they will get their salary for this month because already processes they have been done, and once the investigation has been done within that 14 days, they don't need to panic. Ike ANC eFreystata ithi iza kulinda ingxelo yomasipala yaye indlela yokulungisa ubugwenxa ayimelanga kwenza abasebenzi amaxhoba. Isebe lezombane namandla lithi ubungameli be-G20 belibu uza kuxhamlisa kakhulu eli njengoko liceba ukwandisa umthamo walo wokuvelisa amandla enyukliya. Njengoko inkqubo yamandla enyukliya kweli yaqala ukusebenza ngo-1984. Ukanti isebe liza kuqhuba nentlanganiso yesithathu yeqela elisebenzayo le-G20 leenguqulelo zamandla eSun City emntla-ntshona kule veki. UMzantsi Afrika uyaguquguquka ukusebenza kwezamandla ukusuka ekuthembeleni kwawo kumaziko ombane okubasa ngamalahle ukuya kwimithombo yamandla ahlaziyekayo kunye nokwandisa kwenkqubo yawo yenyukliya. Oku kungundoqo kuhlumo loqoqosho ekudaleni amathuba emisebenzi kunye nenyathelo lokucoca amandla kweli. Abasemagunyeni banethemba lokuba ubumongameli be-G20 boMzantsi Afrika buya kuvula amathuba otyalo-mali kwinguqu yeli lizwe kumandla ahlaziyekayo. G20 provides that platform, and also looking into the energy space, it is a perfect opportunity that the South Africa would utilize to promote our energy mix. Urhulumente uza kuphonononga zonke indlela zokuxhasa ngemali inkqubo yamandla enyukliya. Opportunities that South Africa would be able to afford a nuclear power program, looking into a combination of different financing options that are available in the market and seeing which one would work best for the country.
yengcaphephe kwezamandla enuclear, uMzantsi Afrika mawuqalise ubuhlobo namanye amazwe namandla enuclear afana neRussia, iChina kunye neSouth Korea. Some of the arrangements may be the choice of a strategic partner, which is what Egypt did with the Russian Federation, to say that we will the producer of the technology owner will deploy the nuclear power plants in your country. Umphathiso wezombane namandla uGqirha Kgosientsho Ramakgopa ngaphambili wathi amandla enuclear aza kuba inxalenye yomgaqo-nkqubo woMzantsi Afrika wokuthomalalisa utshintsho lwemozulu. Umbengo mdiya ucima umlilo masikhongozele ezilandelayo ngesiswati ngecala emva kwesihlanu uqalisa kunina makube chusibele.